katayan, pagpapadayon ha bisan bag-o nga henerasyon, kuratsa lagi akon an dayon. Miski nga sarayawan, imo makikit-an, kuratsa nga tugad an inaarigan. Kay kon imo wara pagkamaminyo an sarayawan, kay kuratsa kun bakit ka makikit-an. Kuratsa nakakaribo, bisan diin sikat gihapon, grabe nga makapalupad. Kuratsa kaupod sa karon, kun diri ka wala matupahan, sa kay waray ka gud kalugian, kaya na imo ang binibigay pagsagay. Salit madi-madi ka la pagsarayaw na kita, kalipayan nga karisyohan, padayon, sige, andam na iton iyo idarala, kun bug-os pa ito ka, pag-aruandam na kun bangin masunod ka, yana ginpagsayaw, lugaron nga kuratsa, pagtawag an ngaran mo, pinanalisto ka, dali ang kay masunod ka. Ano nga nagdiri ka man ha akon, nagsiring ka nga kuya, ay ano nga nag-iba naman ang imo desisyon. Hala ko na siya man an imo larunan, matod ako nga hita na buhay, makukunan. Bisan kon masama man an akon lungha, tatanaw ka na lang pa. Sirupon mahimo, kay sa mga buhay, ako